para pelear, se marcó para pelear, Balajú siendo guerrero. Balajú siendo guerrero se marcó para pelear, se marcó para pelear, Balajú siendo guerrero. Le dijo a su compañero: "Vámonos a navegar, a ver quién sale primero al otro lado del mar". Le dijo a su compañero: "Vámonos a navegar, para ver quién sale primero al otro lado del mar". Ariles y más ariles, ariles llevan a ver a la reina de los cielos, la que quiero conocer. Ariles y más ariles, ariles llevan a ver a la reina de los cielos, la que quiero conocer. Februarip 17-ianni inuusuttorpassuit katillutik 100 sinneqartut Nuummut tikipput ullut 14-it assigiinngitsorpassuarnik sammisaqariartorlutik. Peqataasut Nuummiinnerminni angajoqqaarsiaqartinneqarput. Nunat peqataatitaqartut tassaapput Filippinerit, Afrika, Japani, Pakistani, Afghanistani, Finlandi, Danmarki, Islandi, Brasilia, Mexico kiisalu Kalaallit Nunaat. Igalaap aaqqissuussaanik kulturerpassuit assigiinngitsut pikialaarnerat malinnaaffigaarput. What's your name? My name is Ken Watanabe. How old are you? I'm 21. And where do you come from? I'm from Japan. Yeah. Kentaro Watanabe, 21-nik ukiulik Japanimeersuuvoq. Japanimiut qitittartoqatigiit allat isikkaneq marluk peqatigalugit universitetimi nalunngisaminnit nunatsinnut qaaqquneqarsimapput. Aperigakku nunatsinnukannginnermini nunarput qanoq takorloorsimaneraa akivoq maanna takusaminit allarluinnartut takorloorsimallugu. Maluginiarsimanerarpaalu kalaallit Japanimiullu ooqanngitsutortarnertik assigiissutigigaat, oqaatsinilli atuisinnaaneq assigiinngissutaanerarpaa. Japanimiunngooq taamaallaat japanimiusuinnaq ilaatigullu tuluttut oqalussinnaammata. Kalaallilli maluginiarsimallugu nersualaarpaa kalaallisut danskisut tuluttullu ilaatigut oqaatsitigut piginnaaseqarnerat. Kalaaliminertorsimanersoq aperigakku tuttu mamarnerarpaa. Eqqaavaalu ippassaammat japanimioqataasa puisi pilanneqartoq takusimagaat quarsaarujussuarsimanerarpaalu. Qanoq pissarsissaganersoq aperigakku akivoq kammalaatitaartorsimanissani ilimagalugu neriuutiginerarpaalu taamatulli aaqqissuussamut kalaallit aamma Japanimukarsinnaajumaartut. Kalaallinngooq Japanimut tikeraaqquai. Japanimut tikiagasik. Japanimut tikiagasik. Okay, thank you. Yeah. Thank you. Qujanaq. Isisut. Igallaq. The core of this is to have people to come to Greenland to experience, to live with people here, and not only come quickly. Karoline Igalaamik isumassarsisuujutigaluni ataqatigiissaarisuuvoq. 2002-mi Arctic Winter Gameseqarnerani nunatsinniilluni maluginiarsimanerarpaa kalaallit avataani tikinneqarneq assut nuannarigaat pissanganartillugulu. Tassanngaanniillu Igalaaq isumassarsiarisimallugu. Igalaap suna siunertarineraa aperigakku akivoq: Siunertaasoq nunani allamiut tikeraartinnerisigut Kalaallit Nunaata kulturianut ilisimasaqarnerulernissaat aqqutissiuutissallugu, kiisalu kalaallit allamiunik naapitsinissaat aamma pingaartillugu. Aammattaaq pingaartissimanerarpaa Kalaallit Nunaanni illoqarfiit allat peqataatitaqarnissaat isumassarsiorfiginiassammassuk. Naatsumik oqaatigalugu Igalaaq tassaavoq kulturinik assigiinngitsorpassuarnik paarlaasseqatigiinneq. Aallarniutigalugu Sorlak Inuit Youth Internationalilu suleqatigilersimavai isummersoqatigiillutillu suliaq siornaak oktoberimiit ingerlatilersimavaat. Inuusuttut piumassutsiminnik ikiuuttut annermik Inuit Youth Internationalimit pissarsiarineqarsimapput. Aperaaralu aningaasanik pissarsiniarneq qanoq ingerlasimanersoq. That was a really long process. Actually, I spent so much time on that. It's been really, really hard. Akivoq eqimaassimaqisooq annerminngooq Kalaallit Nunaanneersuunnginnini aporfiusarsimanerarlugu. Kiisalu Kalaallit Nunaanni aningaasaateqarfiit killeqassusaat, kiisalu paarlaasseqatigiinnermik siunertalimmik peqanngingajannera ilungersunarsimasoq oqaatigaa. Taamaakkaluartoq nunatsinniit nunanillu allaniit aningaasaliiffigitissimanerarput. Aperigakku qanoq ilillutik avataanit peqataasussat pissarsiarisimanerai akivoq nammineq inuttut attaveqaatiminit kiisalu inuusuttut suleqatigiiffiinit ujaarlernikkut pissarsiarisimallugit. Aperaaralu kalaallit inuusuttut kalaallillu kulturikkut takutitsineri allamiunit maqaasineqarsimammata ersiutaannginnersoq pissarsiorpallaarsimannginnerannik. Akivoq kalaallit kulturiannik kiisalu ikiuuttussanik pissarsiorneq oqimaannerpaat ilagisimagaat. Ilaatigunngooq kalaallit inuusuttut takutitsinissaminnut qusanerat pissutaalluni. Sapinngisaminnilli kalaallit kulturiat takutinniarsimanerarpaat. Aperaaralu Igalaaq qanoq kinguneqassangatinneraa akivoq neriulluni isumassarsianik nutaanik tunisisinnaasimassasoq kiisalu kalaallit aamma nunanut allanukarnissaminnut pilerinerulersimassasut. Kiisalugooq Kalaallit Nunaat avinngarussimaqimmat kalaallit inuusuttut kulturinik allanik takunermikkut imminnut kinaanerlutik qiviarsinnaanerulersimassagaat. Taassumalu saniatigut nunarsuarmioqatigiilluni attaveqaasersorneq pitsaasuummat neriulluarnerarpoq. Naggataatigut aperaara arlaannik oqariartuuteqarumanersoq. Oqariartuutigerusuppaagooq anguniagaq sunaagaluartorluunniit ilungersorluni anguniartariaqarmat tunniutiinnannginnissaq pingaaruteqartoq aamma suliami uani uppernarsisimallugit. Oqarporlu utoqqatsissuserpassuit uninngatiinnartariaqanngikkaatigut suliarlu oqimaakkaluartoq piumassuseq kisimi apeqqutaasoq oqariartuutigerusullugu. But that's, it can be happen, it can happen, and to just have tenacity and work hard at it, and it will happen. Well, the leader of the group, Wambali, approached me when I was in South Africa. We met and he asked me if I'd be interested in coming to Greenland. And I said yes. Why not? Shaun Nkusi, 26-nik ukiulik Afrikami Malawiminngaanneersuuvoq. Malawimiitilluni aperitissimavoq Kalaallit Nunaannukaqataarusunnginnersoq. Soorunalumigooq akuersaarsimavoq. Kalaallit Nunaannukarumaarluni nalugallaramiuk ukiorpaaluit matuma siorna Kalaallit Nunaannut tunngasumik atuagaraannguamik atuarsimanerarpoq. Atuarsimasaminillu ilaatigut nalunngilaa nillertorujussuusoq. Paasigakkuli Kalaallit Nunaannukartussanngorlunga internettikkut paasissutissanik ujaarlerlunga aallartippunga paasisaqangaatsiarlungalu soorunami kisianni killilimmik, Shaun Nkusi oqarpoq. I've been here and I've met some people. Kalaallit Nunaanniinnini qanoq pissarsiffigissanganeraa aperigakku akivoq: Misigaluni utissalluni kulturinik assigiinngitsunik ilisimasaqarnerulersimalluni ilinniartitsisinnaalersimallunilu. Inuppassuinngooq Kalaallit Nunaat ilisimasaqarfiginngimmassuk oqaluttuussinnaalersimassavai. Malawimiut kalaallillu assigiissutigivaat tikilluaqqusisuugamik kissalaartuullutillu. Taamaammat angerlarsinngivippunga angerlarsimasutullu misigivunga, Shaun Nkusi oqarpoq. Kalaaliminermik aamma ussiisimavoq, uterunigooq oqarsinnaalerpoq arferup neqaanik nerisimalluni. Kalaallinut oqaatigerusuppara naak kulturikkut tupatsitaagaluarlunga, ajunngequtisi uummateqassusersilu attatiinnersigit, qanorluunniit qallikkut piorsarsimatigigaluarussi uummateqassuseq pingaarnerpaammat. Never lose. They should always have that with them, because no matter how built up a city is or how big buildings you have, if you don't have a heart, you don't have much. Igalaap periarfissiissutaanut ilaavoq suliffinnik nutaanik pilersitsisinnaanermut isummanik nutaanik qaffakaatitsineq. Tassanilu ilaatigut siunertaavoq inuusuttut namminneq qanoq iliorsinnaanerat nassaarsiorsinnaanerallu qaffassassallugu. Soorlu suna Kalaallit Nunaanni inuusuttut suliffeqarfik imminnut tulluutsitartik pilersikkusussinnaavaat. Sunaluuna suliffeqarfik nunatsinni inuusuttut amigaatigigaat. Siunertaasimavorlu Igalaap naammassinerani isumassarsiat naliliiffigineqassasut ajugaatitsisoqassasorlu. Ajugaasut isumassarsiaat inuusuttut namminneq iliuuseqarnerunissaannik kaammattuinermik aallaaveqarpoq. Ilisimasanik isummanillu katersuiffik inuusuttut isumassarsiaqarunik ikiortikkusukkunilluunniit ornissinnaasaat avammullu ammanerulernissamut kaammattuisoq. Naatsumik oqaatigalugu inuusuttut pisariaqartitaat aallaavigalugit inuusuttunut inuusuttunut suliffeqarfik inuusuttut nammineernerulernissaannik aqqutissiuisoq. Nammineeritsi ajornartorsiutisi aaqqinniarlugit nammineq iliuuseqaritsi aallartinniaritsi nammineersinnaavusi, taama ajugaasut oqariartuuteqarput. Ajugaasut tassaapput nunatsinneersoq Arnakkulu Kleist, Brasiliameersoq Gina Leite, kiisalu Filippinerineersoq Mors Flores. Taakkulu 10.000 kroniinnapput. And down to the center. And up. Faster, David. So we go. One, two. Sooruna meerarsiaqarusussimasusi? Angajoqqaarsiassarsiortut takugatsigit aviisitigut taava soqutigilersimavarput meerarsiaqarusulluta aamma uagut pissarsioriarmata. Siusinnerusukkut aamma Sisimiuni misilittagaqarfigigatsigu allamiuni tikittoqaraangat erinarsorianilluunniit inisimasoqartarluta aamma massakkut immitsigut neqeroorfigigata taamaaliorsinnaalluta. Nammineq aalajangerpisiuk sumiussanersoq? Naamik, taamaallaat immersorparput meerarsiaqarusulluta taava taakku nammineq aalajangerpaat sumiussanersoq. Kingusinnerusukkut paasivarput Islandermiussasoq Niviaaluk 19-inik ukiulik. Qanorippa taamatut meerarsiaqarluni? Ajunngilaq, Aamma paasilaarlugit nunami allaminngaanneersoq qanoq inooriaaseqarnersoq. Nuannersorujussuuvoq. Qanoq ippasippa, nuannisarpasippa? Nuannisarpasippoq, aatsaanngooq maaniikkami, Kalaallit Nunaanniikkami aatsaat. Taava issippallaanngikkaluartoq qiiasartukasaavoq. Qanormi kalaaliminernik ussiutippisi imaluunniit arlaannik qanoq sutippisiuk ilissi? Kalaaliminernik ussiutipparput, umimmattorpoq, tuttutorpoq. Taavalu savatorluni aamma ammassaat saarulliit tuttut puisinikkuit taavalu tikaulliunikkuit aamma misilippai. Raajallu assagiarsuillu pujuukkallu aamma misilippai. Qanoq isumaqarfigaat taamani paarlaasseqatigiinneq? Manna. Inuusuttut pissarsiffigisarunaqaat taamatut paarlaasseqatigiittoqaraangat. Ajorinngeqaara taanna isumassarsiorneq. Well, we had actually this project for the Youth Foundation. We had it there, our Youth Foundation, we've got a website, and Miss Caroline, who is the project coordinator, she got to know Aimal Ayan 25-nik ukiulik Afghanistaniminngaanneerpoq. Aimali inuusuttunut tunngasunik assigiinngitsunut suleqataanerarpoq. Igalaami aaqqissuussisunut nittartagaq aqqutigalugu Afghanistanimi inuusuttut suliniaqatigiiffiat attavigineqarsimavoq. Soqutiginnikkamillu peqataatitaqarusussimallutik. Maaniinnermini assut Kalaallit Nunaat pillugu paasisaqarnerusulluni ilinniagaqarfinnut allanullu paasiniaasaqattaarsimavoq. Aimalip nunarput assut alutorsaatigineqarpaa. Qujanaq, huh? Very good. I've learned it from you now. Qujanaq. Thank you. Peqataavutit. Qanoq ilillutit peqataaleriasaaravit? Maniitsuminngaanniit kammalaatima oqarfigigaminga Nuummukarniarluni, taava aperigama atuarfimmi sulisumut Villimimut, taava oqarfigigaminga tusarsimalluniuk. Taava piukkuttorujussuummanga taakku oqaloqatigigassimagamigit maanngaanneersut, taava oqarfigalungalu peqataatikkusullunga qinnuteqaannassasunga. Taava qinnuteqarama ilaatinneqariataarpunga. Qanoq ippa kulturerpassuit, inuppassuit assigiinngitsut kulturinik assigiinngitsunik naapillugit? Nuanneqaaq, ilimagisatsinnik allaanerujussuupput kulturi, soorlu Afghanistanimi isumaqarluni sorsuttorrajusoq, sunaaffa eqqissisimasorujussuaq nuna. Tassami. Uagut tupajaarli inoorujortut. Maaniinnerni sulerivit? Isiginnaartitsinermut peqataavunga, isiginnaartitsinermi sungiusarpugut, isiginnaartitsisusiliorpugut, taava aqagu taakku sungiusarsimasarput, isiginnaartitsisusiliugut kulturit kattullugit tamarmik Mexicomiut, Pakistanimiullu, iltap kalaallillu tamarmik kulturi ilanngullugit kattullugit isiginnaartissavagut. Værsgo. Mamaruna. Tú tienes buenos tendones. Ujalo. Sí. Time dance. So if you, let's see. We have got more space downstairs. If you come here, so you're not stand behind rail, so everybody see you. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq nunarsuarmioqatigut qanoq inooriaaseqarnersut paasillugit taavalu inuusuttut tassami. Uagutsinni angajulliunerugaluartut qanoq susarnersut taavalu kulturi upperisaat tamakkorpassuit paasillugit. Uagutsinni allaanerujussuugaluartut kisianni siunissagut assigiillutik. Qanoq isumaqarpit pingaaruteqarpa taamatut naapittarnissaq? Uanga isumaga malillugu pingaaruteqartorujussuuvoq kalaallit kalaaliunermik tassami. Taavalu taakkua aamma uagut kulturerput nuannertupigisorujussuuaat taavalu isumaqarlunga paasinerussagaa soorlu isumaqartarasimagaluarami illoqarfiunni illoqartartugut. Taavalu inoriaaserput allaanerujussuusoq. Soorlu ukiukka paasigamikku tupigusuttorujussuullutik. Taava isumaqarpunga Kalaallit Nunaat ammanerusariaqartoq. Illit aaqqissuisuuvutit aallaqqaataaniilli. Qanoq ilillutit ilanngukkavit? Siullermik Inuit Youthimi ilaasortaq aallunga aperitippunga, bestyrelsininngaanniit, ilaanni aqutsisuninngaanniit ima inuit, igalaaq aallartisarneqalersoq Nuummi. Taava ilanngukkumanersunga aperigaminga siullermik nangaariarlunga angiinnarnikuuvunga taavalu ugguarnanga ilanngukkama. Qanoq sivisutigisumik una suliaq naammassinissaanut ingerlassimavisiuk? Ukioq ataaseq sinnerlugu suliararput. Taavalu aporfeqartarluta artornartunik. Soorlu assersuutigisinnaavarput immaqa, qinnuteqaqattaarata aningaasanik Nuuk Kommuniani qinnuteqaqattaarpugut. Kisianni afslagerteqattaarluta. Kisianni tunisilaarpugut naggataatigut. Kisianni tamarmik allat aningaasaliisut ajunngitsorujussuupput taamaalisilluni projekti oqinnerulertippaa. Taamatut inernera takullugu qanoq ippa ilinnut qanoq soorlu misiginera? Nuannertorujussuuvoq inuit Nuummiittut allallu inuiaqatigiit malinnaalluarnerat tassunga, igalaamut. Nuannertorujussuuvoq ullup taakku 14 ingerlanerani. Pisitsitsinerit tamaasa koncertertuarnerit assigiinngitsullu inoqarulortuarnera nuannerpoq. Ikiortissaaleqisimavisi soorlu ikiuuttussanik? Ja, ilaanni amigaataasarput ulapileraangat, nammineq piumassutsiminnik sulisussanik. Ikittuararsuulluta igalaaq una suliarigatsigu. Taamaalilluni ilaanni artornartarluni ajornarpoq. Amigaatigilaarnikuuagut taakku piumassutsiminnik nammineq sulisut. Qanoruna pingaaruteqartigisoq Kalaallit Nunaanni taamatut pisoqartarnissaa? Pingaaruteqartorujussuuvoq pissutigalugu Kalaallit Nunaat taamaalilluni nunanut allanut saqqummernerulersinnaagami. Taakku inuusuttut soorlu assersuutigalugu ukua nunami allaninngaanneersuupput. Taamaalilluni uagut Kalaallit Nunaat takutipparput. Taakkulu uteruni Kalaallit Nunaanni oqaluttuarsinnaanillu nalunngorlutik suunersut susoqarnersoq qanoq inooriaaseqarnersoq. Taavalu oqaatsigut immaqa aamma siammarsinnerulersinnaanngussaaq. We couldn't have much ideas of how it was like because we don't know anyone who's been to Greenland to share some information about. So it was Tina, impressive to 24-nik ukiulik Brasiliaminngaanneerpoq, kammalaataata una pisussaq tusarsimavaa, taannalu aqqutigalugu peqataalersimalluni. Kalaallit Nunaat siornatigut ilisimasaqarfigisimannginnerarpaa takorloorimanaatsissimanerarlugulu. Tikikkamili tupaallassimanerarpoq. Tikilluaqqusaalluarnertik assut nuannaarutiginerarpaa. Brasiliammigooq Kalaallit Nunaat illuatungerluinnarimmagu oqaasertaleruminaatsippaa. Puisimilli pilanneqartumik aatsaat takusimanini aliatsaatigisimanerarpaa nalliginermik. Angajoqqaarsiaqarnini qanoq igineraa aperigakku akivoq: Ajunngisaarnerat unnersiutissaasut, allanngooq aamma angajoqqaarsiaminnut iluarisimaarinneqaat. How to thank them for the great time we're having here. All of us are really happy about our host families and it's been great. Ela congrete, um beijo e um abraço e um abraço. Um abraço e ela entende. Igalaap ingerlanerani takussaapput kalaallit inuusuttut ilaat nunani allamiut oqaasii atorlugit oqaloqateqartut. E o que você estuda aqui? Qual é seu nome? Meu nome é Nita. Nita, é fácil. Desculpe. Sim. Eu estudo aqui. Aqui. Sim. Porque eu tenho uma filha também. Ah, aí complica tudo. Sim. Quantos anos? 5 anos. Ah, meu filho também. Ah, sim. O nome dela é Linda. Linda? Sim. Ah, very Brazilian. Sim. Eu disse, minha família, quando eu vou pegar uma filha, o nome dela é Linda. Igalaap aaqqissuussaanut aallaqqaataaniilli malinnaasimavutit. Sooruna malinnaasutit? Tassa soqutiginartorujussuarmik inunnut allanut takusaqalaarluni. Inunnut allanngortilaarlugu aamma. Taanna nuannertaqigami. Tassa kulturinut tunngasut soqutigisorujussuuakkit. Qanoq illit pissarsiaqaatigaajuk taamanna Kulturinik allanik inunnillu allanik takullutik. Pissarsinartorujussuuvoq ilukkut ammasuunissaq pingaarnerpaajuvoq. Qiimallunilu. Allat oqaatsit aporfiginngikkaluarlugu assigiissoqarpugut amerlasuunik. What do you do in your country? In the Philippines, I'm a co-founder of the National Indigenous Youth Council of the Philippines. And then in Japan, I'm currently student studying Asia Pacific Studies at Ritsumeikan Asia Pacific University. Mors Flores 25-nik ukiulik Filippiinerinersuuvoq, Japanimili ilinniartuulluni. Mors Filippiinerini inuusuttunut sullissisuuvoq aammalu Japanimiunut peqataasunut aqutsisuulluni. Siorna nunat inoqqaavisa nunatsinni ataatsimeersuarneranni peqataasimavoq, tassanilu Igalaamut peqataanissaq sulissutigilersimavaat. Nunatsinnullu pigami qanoq piorsarsimatiginera tupaallaatigisimaniarpaa. Kalaallinut qanoq oqariartuuteqarumanersoq aperiganni akivoq pingaartumik kalaallinut inuusuttunut oqarusulluni. Kinaassuseq ilisimassallugu pingaaruteqaqimmat kalaallit eqqarsaatiginerusariaqaraat ingammik ukiuni nunarsuarmioqataalerfinni. Kinaassusermigooq nalornisigigaanni inuiattut sumunnarnissaq aamma nalornissutaassammat. Oqariartuutigerusuppaalugooq oqaluttuarisaanerput, kulturerput, oqaatsigullu ilisimalluaqqullugit. Utoqqartatta oqaloqatiginissaat pingaaruteqarnerarpaa. Immitsinnunngooq kinaanerpullu tulluusimaarutiginiartigit. To know your identity is really, really important, especially in the age of globalization like this. To know your identity is one of the basic principle of knowing who you are. And if you don't know who you are, you don't know where you're going. So my message is, know your history, know your culture. Talk to the old people, your grandparents, before they die, because they're the only people who can transfer their skills and knowledge. You know, I've heard that in Nuuk especially, there is only a couple of people who really, really speak the real Inuit language. And I think once that language lost, it's lost forever. So to my message, go back to your own communities, learn your history, learn your language, and preserve it. Be proud of who you are. Balaku siendo guerrero se embarcó para pelear, se embarcó para pelear. Balaku siendo guerrero. Balajuk siendo guerrero se embarcó para pelear, se embarcó para pelear, Balajuk siendo guerrero. Le dijo a su compañero: "Vámonos a navegar, a ver quién sale primero al otro lado del mar". Le dijo a su compañero: "Vámonos a navegar, a ver quién sale primero al otro lado del mar". Ariles y más ariles, ariles llevan a ver a la reina de los cielos, la que quiero conocer. Ariles y más ariles, ariles ya van a ver a la reina de los cielos, la que quiero conocer. Ariles y más ariles, ariles de carrizal, me picaron las avispas, pero me comí el panal. Ariles y más ariles, ariles del carrizal, me picaron las avispas, pero me comí el panal. Dicen que bailó contigo, dicen que te ama de veras, dicen que te ama de veras, dicen que bailó contigo. Dicen que bailó contigo, dicen que te ama de veras, dicen que te ama de veras, dicen que bailó contigo. Yo no sé lo que consigo recordando lo que fue, recordando lo que fue. Yo no sé lo que consigo. Yo no sé lo que consigo recordando lo que fue, recordando lo que fue. Yo no sé lo que consigo. Ya con esta me despido, recordando lo que fue, recordando lo que fue. Ya con esta me despido. Ya con esta me despido, recordando lo que fue, recordando lo que fue. Ya con